Rangda sing bisa celeng dong. Om Swastiastu, Om Namaste. Kuda cening Sang Bali lan Sugriwa. Riwaune puput sakadi asapunika, inggihan atur makadi Sang Subali, mawastu sane mangkin Ida Sang Resi ngaruntuhang pangandika, uduh cening, cening Sang Subali miwah Sang Sugriwa. Aduh cening kadrupun brangti. Adene sarat atur i dewane buka akita arep katekane ngaji, kewala ada nyen pangidih ajine da bes banget i dewa menggah brangti. Bapa jati tusing nawang. Kasujatiannyane bapa mula ya tusing nawang teken unduke totonan cening. Indik manik astagina. Pamekasnyane saparindikan adene iya yadin i dewane yan jani ngamel ane madan manik astagina. Nika picu ring anjani. Indikan manik astagina sane pastika pesan i dewa suba pedas tatas yan jani ane ngaba to cening. Dija minang keniang. Ban biang cening. Cara raos bapane busan minab dija ane bakatanga ban biang ceninge. Nah, cening. Cening pianak bapa Sang Bali rauhing Sang Sugriwa I Déwa. Aduh, Déwa. Salah tampi. Sakéwala ané jani ada nyén idih bapa katekaning I Déwa, da pesan nyén I Déwa salah tampi. Jani ada pican bapa Nah banget ané jani bapa bakal ada ané pabaang bapa, paican bapa marep katekaning I Déwa. Mantra Danur Wedastra. Paican bapané totonan sing ada lén tuah puja mantra né kabaos mantra Danur Wedastra. Sekama kama. Dahat sakti. Yan buat mantrané totonan kawigunannyané sekama-kama sakita arep I Déwané mapan ta dahating mawisésa sakti. Melahang déwa ngincepang jeroning ati. Mapan ta dahating mawisésa sakti, kéwala melahang pesan nyén I Déwa ngincepang ring sajeroning adnyanan I Déwa ring sajeroning ati. Sakéwala Sang Jambawan kemama jalan. Sakadi nglantur minakadi runtuh pangandikan Ida Sang Resi, sané mangkin pangandikan Idané marepa katekaning Sang Jambawan. Nah, ené jani kema, kema I Déwa majalan. Nah. Sang Anjani. Ajak mai. Nah, lautang I Déwa majalan. Ajak ia mai, alih ia I Anjani, ajak ia mai. Ya. Makada manik Astagina. Buina di subané nyén I Déwa sida katemu, tur mané ngajak ia I Anjani mai, apanga sida ngaba makta manik Astaginané totonan. Pacang tenungin bapa. Di subané yén ada dini, to manik Astaginané totonan bakal tenungin bapa. Ban kuku pancanaka sidi. Né anggon bapa pacang nenungin manik Astaginané totonan sing ja da lén kuku pancanaka sané dahating sidi mandi. Ya. Manik Astagina. Anaké saja. Dahat luwih. Yén buat kawigunan manik Astagina, to, bapa mula sing sangsaya, mula saja utama ento cening. Ngeh. Tuh, ya, ada ini, yuk, ganti.